keda, kau ni sarasara toka mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina, kidavaki kemuni kece tale tiko yani na iyau kola vakarautaki vei kedaru. Na Bounty Premium Rum, Serevou Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages. Ena nona veivotaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina. Kevaka beka o na lomatarotaro tiko se na rawa vakacava mo na qaqa ena vuku ni dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, nanuma na live video sara ga o ni na sarava tiko. Sema yani na Facebook page ni Viti FM na live video sara ga. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka rawa ni na memu kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada o ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru Serevou. Ena veivanua kece sara ni sema toka mai kina. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani. Ena noda vanua, na veikorokoro, na veitudaku ni tauni, na colo. Vakabula tale vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni qaravi itavi, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Iratou kece na ilawalawa ratou sema toka mai na Kula Transporter. Ena loma ni MA091, vakabula tiko yani vua na kena draiva o John kei George. Tale kina vei na taciqu, bula vinaka turaga Tovata Ben Ravulo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na sema toka mai na veivanua kece sara ni so se yaqona kau ni dau vata voli mai kina. So beka ra sema toka mai na vanua ni qaravi itavi, yadra bogi tiko ena bogi vinaka nikua. So beka sara qai suka tiko na cakacaka, sema tiko mai na loma ni tolili. Vei ira tale ga na wekada ka ra dau vata voli mai na gauna vata ga qoka ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni cici beka na gauna vata laki na draki. Vakanuinui vinaka tu yani. Da nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru Serevou. O yani veigauna kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka ni dau sivi tiko na 8 ena 15 na miniti. Ia nikua sa dua tale tu na nodaru Serevou sa vakarautaki toka vei kedaru. Ia na oti ga qoka na talanoataki yani vei kedaru. Ia na vakabula tu mada yani vei Ratu Tabusakia, bula vinaka. Na wekaqu na sere me qai vata ga vei iratou na sema tu yani qoka mai Navua. Tesco Nuts, bula vinaka mai Vanua Kuiri. Mai Tavua, ratou sema toka mai kina ena bogi vinaka edaidai. Lela, Lala na Baravi, bula vinaka, oqo ga mo tamai Tubuna. Mo tinai Tubuna kei tinai Sera. Ena Ceva Street mai Lautoka. Dou bula vinaka. Tinai Tuks, Bulou Amoe, bula vinaka, oqo ga mai Maloku, Moala mai Lau. Iosefa Golea, drau bula mai Ravitaki ga oqo. Ana, bula vinaka. Bula vinaka tau, sere me qai vata ga vei ira ga na gonevuli era suka tiko ga mai ena prep ena Beqa Yanuca Secondary School. A bi ga vei Mrs Rogocake, Miss Roqica kei Miss Rosau Cokocoko, dou bula vinaka. Bula vinaka na madam, na vakalevu na dau vata tiko mai. Nuinui vata yani vei iratou na gonevuli era suka tiko mai na prep ena Beqa Yanuca Secondary School, e. Alfereti Yadroqica, sere me qai nanumi ga kina o Saki, o Bose, o Roko Matu kei ratou sema toka mai Rakiraki mai Ra, Aranayadra. Marica W Rosau Cokocoko, bula vinaka marama tau, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Vasu ni Beqa, bula vinaka. Vosa Nakauta, sere ka tara me qai nanumi kina iratou na so yaqona tiko qoka. Ena Cakalevu Bar mai Vunitogoloa. Kaci ga i tamai Lema Tabua, bula re, na sere ka tara me qai vata ga vei ira na farmers ni Nararo. Dou sega ni calata na program qo. Ti dina, vinaka vakalevu na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani. O Mika, ratou na gang ni Caka Keveli ga mai Savusavu, o Bilo Bale, o Tai, o Junit, o Pai, o Pate, o Loro, Seremu kei Joe. Aca Relen, bula vinaka. Sera Raka, Rakabu Mila, gone ni Colo. Bula vinaka, qo ga mai na Mana Island. Muri Toki Sera, bula vinaka. Tinai Miami Lewavari. Mai Delaibalau ga qo e Lautoka, vakavica tiko ga vei Taikuru. O Taibula kei ratou ga noqu Rosi ni Ca'au, vabi ga vei Dreu ena Dona Renewable Energy. Rosi, Roni Tabua, drau bula nako, sema tu ga qo me vata ga vei na Naitegi family mai Nasinu Mobile, vei Maria Seru, vata kina vei Roko Moce. Vakatale sau vabi ga vei noqu yaca o Eronimo Yaleela Tabua. Dibau Vua, sere me qai vata ga vei iratou na gone ni tikina o Nuku, tu vakacakacaka ni qoka e Matapahi mai Niusiladi. Boxa Domo Kamica, talofa, sere me qai vata ga vei iratou ga na CBS Civil Team i Tuvalu, vabi ga vei Wais Waqanivalu, Waqaniliva kei Paula Waqanivalu, Rohit Lal, Ajas Chan, Samir, o office vinaka ga qo ga mai Funafuti mai Tuvalu. Buna Smith, Tinai Frank, bula vinaka Tovata, vata ga na lot 14 mai Tiga Road e Tovata, ratou vakayakavi tu qoka, vakabula tu yani vei Buna, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mika, lawalawa ga ni TFL mai Suva, kei Licevu, sere tara me qai vata ga kina vei iratou na O Lami, mo ratou na sema tiko mai Lami Vugalei, Matara family, kei ratou mai Davuilevu, Maca Tagicakibau, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niusiladi. Sema Rayawa, bula re. Ena sema mai na Rokara Road. Tiko na sere vei Ima, o Diva City, o Bulou Sera kei Sea, Sema. Marika Cereti, bula re, sema tiko ni qoka mai New South Wales mai Australia. Tinai Adi Motea, bula vinaka. Oscar Koroduadua, Lela Lala Baravi, Bose Saki, vinaka vakalevu na dau vata mai Mika, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, eratou lagata na maca sere rogo ena noda vanua na Savu ni Delailau Mai. Vakabauta ni vuqa vei keda, sega ni ka vou vei keda na yaca ni matasere qoka na Savu ni Delailau Mai. Tekivu mai na noda se ka lailai vuqa vei keda. Se da ka lailai mai se da dau rogorogoca tu na matasere qoka na Savu ni Delailau Mai. Da kilai tani na buturara ni vakamarautaki na lagasere. Lagasere tiko na turaga qoka o Semi Kaitani. Vakabauta ni vuqa vei keda, sega vakadua ni vou vei keda na matana na turaga qoka ena vuku ni nona duatani na veimataqali sere ka vola ka lagata. Ka vakabauta ni vuqa vei keda se dau taleitaki iratou ena dua na gauna makawa sara. Ka ratou se taleitaki tiko ga vakalevu na nodratou sere me yacova tiko mai na gauna oqo, ka. Matasere na Savu ni Delailau Mai, kena la liuliu tiko o Semi Kaitani. Turaga kilai levu sara na buturara ni vakamarautaki na lagasere. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Namua ni Waqa Sea Eagle. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Namua ni Waqa Sea Eagle. Na sere qo a buli wale sara ga me baleti iratou na lewe ni timi na Namua ni Waqa Sea Eagle. Na timi qoka cavutu mai na tikina o Nalawa mai na Viti Levu. Ka dau a kedratou ibole tu mae na mae. Dou ana yadra vinaka vei kemudou kece sara na wekaqu mai na tikina o Nalawa, na Viti Levu mai Ra, ara na yadra. Dau kedratou ibole tu na mae na mae. Cavutu mai kina na matatimi qoka na Namua ni Waqa Sea Eagle. Tiko tale ga na kena koronivuli na Namua ni Waqa Village School. Ka susugi ira cake mai kina na cauravou ka ra momo qaqa dau qito kilai tani tiko kina qoka. Na ka kilai tani kina na timi qoka na Namua ni Waqa Sea Eagle. Ratou vakacacataki iratou sara na vuku ni qito rakavi lewe vitu. Ka vakatale kina eratou bau lace sara ki vanua tani me ratou bau lai matanataka ka qitotaka tale kina, vakaraitaka tale kina na veika kei na taledi ni qito rakavi lewe vitu. Toka vei iratou na cauravou qoka. Eratou qito tale ga na qito rugby league, qito rakavi saumi. Ka ratou vakacaca sara vakalevu ena noda vanua. Ka gole tale ga vaka kina ki vanua tani, na vanua levu Australia. Me lai tomani kina na vuku ni kena vakayagataki tiko na taledi ni dauqito. Ra kilai tani kina na cauravou qoka mai na oqo na tikina o Nalawa, mai na Viti Levu. Dua nodratou ibole tu na mae na mae. Namua ni Waqa Sea Eagle, vakabauta ni vuqa vei iratou na wekada ka ratou vakarorogo toka mai na bogi vinaka nikua. Ra lewena tale toka mai na matatimi ni Namua ni Waqa Sea Eagle, dua na matatimi rogo ka kilai tani ena dua na gauna. Mani vola sara na kena sere. Vakabauta ni ratou kerea beka ga ratou na lewe ni timi me vola e dua na kena sere, me vola toka kina qoka na turaga ko Semi Kaitani. Me nodaru sere vou toka ena bogi vinaka nikua. Ka yaga me daru sa na rogoca sara mada yani na voqa ni domodratou totoka na matasere na Savu ni Delailau Mai, ena yaca ni sere Namua ni Waqa Sea Eagle. Van driver, Korovou, Tailevu. Every time ko sa play tiko Viti FM. Ia na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere rogo na Samu ni Dela Mai, ena yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na Namoniwaqa Sea Eagle. Au nuitaka ni o ni taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma na vuku ni dua na iloloma ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu ni mataka. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko ya, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka. Vata tale kina na taro ni oti ga na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, au nuitaka ni o ni taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vei Mosese Nasorowale, bula vinaka. Ulusa Varalulu, bula vinaka tau. Na sere me qai votai ga vei rau ga na vuku ni noqu siga ni sucu nikua. Vakanuinui vinaka yani, nuitaka ni o ni marautaka sara vakalevu na nomu mai cabeta vou nikua. Na yabaki vou ni nomuni bula. Vakanuinui vinaka yani ena vuku ni veika kece sara na cavuisausau tiko kina. Me baleta na veika vakacakacaka, me baleta na nomu vale. Ka vakauasivi na lotu me na liu tiko ga na veigauna kece sara, e. Vakabula yani vei, vinaka vakalevu na wekaqu, Ulusa Varalulu. Happy birthday, vakanuinui vinaka yani. Mosese Nasorowale kei Sunia Steven, vinaka vakalevu na sema toka mai. Noni Vuata, bula vinaka tau, sere me qai votai ga i Gisborne mai Niusiladi. Kei Lepi Rabeimua, kei Sunia Steven, vakanuinui vinaka yani vei Nena Lesi, cola vinaka, vakanuinui vinaka yani ena bogi vinaka nikua. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Namaka na taro ni beni ni oti sara na live qo, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni mataka. Maroroi tiko na bula, namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Nomuni toka dua na veiqaravi.